dan a na kipai to in, Pathian phat phat na kha na kisa to, na kisa to in tin. 1972 a kha hian nungak tam tak te piang nai lo mai thei maw. Piang khawm lo di, di ke ko college zong kai lo ya. Om khawm te om maw. Te khawm a na piang nai teu lo di. 1972 November 20, 21, 22 kha Billy Graham crusade ahi a. Billy Graham in a India hung phâk na nung na pen ahi a. Va kha, kilamen het lo in a ka lawmte mission compound quarter mi li ka va hawk suk kha. A leh, ka nget u leh, lamdang tak in a Pathian ni zingkal a Billy Graham thugen ma la ni sa thei ni, chan lo chu. Va kha ka va sa. Va leh chu music a kinei nai lo. Guitar khawm kisa mai mai in ti leh. Billy Graham program a la va sak kha. Chu pa mai ma ministry kipatna le hi. Pa pa na pai to, to pin, ka lawmte kha mi lai siam pipi khawm in officer khawm hung kai to ka ma la sa man nawn lo chu. Ken kha ka na hi to, ka na hi to a. Tuni chan ka na hi lai a. Pathian in a, mun tuam tuam a ka program te bang na pum pia. India gam ma leh ka va pha suak vek lawm lawm lo ka chi ke. India khawpi teng teng leh ka sa suak vek, ka kipak ka sa ma ma mai a. A siam chu hi a. Hi le le, va sa very, very simple gospel singer dan khat in ka um a. Lai bang dan ko le u lam thang ko bang ka kithuah a. Ama tawh ka kithuah kum la bang la ma hi ngai huai ka sa ma ma, mi kingai niam tak. Ngai huai tak ahi a, la tam tam ama sa ka thei khawm mang le ma. A kha, chana kithuah ka na. Ka promotion a ama kha, a ta, devotion lam pa mo ko la pia he, aman huai te la ken la sak te ka ban pia. Ko chana kithei chu a kha ni ka kikhen nawn talo dan sa na om. Lai program di ba le, a ti dai, a ti ma ba na, a dawk tu ban kei ka va pang. Mong le phai te khawm ka va gen, ta ma le le ma na sa tau. Kon tak na ka va gen te le ma na tu ni le, ama kei le gen na, kei na tu na le kha ta la. La sa le hilo, kha ta ka ho le, pa tu ka ki ho ho le. Ka lo ka i pa, ya, doctor, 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 ka hi, ku gen ku ka hi. A no bia gen na. Gen, gen sa na ka te le, kon ngai ko tu a chia. A tu tu ka te lai, ai le gen na kha. Tu tu program ka nei le ho, hi mai te hi. Kon gen ding a. Dena va in a ko khawm ka bang la sa di kai lo ti ka thei nai lo ya ya na. A to ba to pe, I know a man who can ti hi. Kisa le hoi te. Ya he Paite pau ban ka na le ta, Gangte pau ban le ka le ta va cha. Hmar pau ban le ka le ta, Thadou pau ban le ka le ta, ka sa ne bi te, zi le na ka sa ka na sa le la. Ai ya kin Gangte pau le Paite pau ka sa tam pe na. 2009 kum in a, Kohima le Dimapur ka va sak a kha. Ka va sak khit, khit a kha, ka pawt hial a. In ko kha mi ni smart ma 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 et mai le ai te, tu mi mai mai hi ki ko chi thei hi kha, hon na nga ko. Amau le hon na ka min hon na mu hi dia. A pa kha hi ki na che, "Brother Mona, we are waiting for you," hon na che, hon na chi ba ya. Kei Dimapur DC ka hi, ka min Mao Mati IRA. I know a man who can ti kha. Ka te ma mu hai la kin, kal non te la, Imphal a pan a nung len suk ti. Ko Dimapur airport a kon na ha ko ha. Ni ni ke na nung ge do ai la nung di le cha. Ama bang ka ba hi la ma ki pa. Ma. YouTube pa le ma. Ma. Ai ya ka. DC hi a ma hi la ka kuan ni, ka ki na ka le ka di ko na ti la. Ai ya ki kuan na ma thak na sim to ma kha la siam mang lo in. A dan na lo na te chi na to lo pa. Oi, te ki na ma sa ke ya. Ti dan na ni kuan to ma. La kha na kisa to, na kisa to ba. Sikul bang a, min Pathian la khawm le puak dawn ging ta, a hun ti lam khawm ka na puak kia. Sikul la, an thep bang ka na ha puak ma ma. Lamka khaw sung a sikul 12 le college ni a, an thep ua hi puak ni a. Tuni tan a zang lai. Rayburn College, te a ba la kai ha kei bawl a, BK College bang a kai la thu le kei bawl a, ya Young People College khawm ma. A kai sikul min thang deu deu, Eastern Hall ti khawm, Tunu Academy ti khawm te, ka va sak